Photography wel, dydy hwnna ddim yn castell o gwbl achos mae'r castell yn sydd ymlaen. Reit. O, mae hyn yn diddorol iawn. Dwi'n meddwl bod yma nhw'n gyd yn gwneud y gwaith nasti. Bod yn gwneud y llwybr hwn. Jyst y dylun yna. Ond dwi'n meddwl bod yma hyn yn eitha fodern efo'r llwybr hwnnw. Ond ia, gobeithio felly o'r castell yn sydd ymlaen. Of course. O shit, dwi wedi gweld o pobl. Right. Okay. Felly, allan hwn ydy mas y gad. Dwi ddim yn siŵr iawn ble yn union, ble Lladwydd gallan talen nhw'r, ond does neb yn gwybod ble yn union oedd gallan talen nhw yn cael ei ladd, ond pwy sy'n gwybod, sti? Ac ia, mae hynna'n eitha, wel, siomedig bod dydyn nhw ddim yn dweud i fi bod ble yn union ydy gallan Pancaidd. Ac ia, reit, wel hwn ydy castell, felly dwi'n mynd i hwn ydy maes y gad. Roedd Cymru wedi bryder yn erbyn Normaniaid yn ôl blwyddyn 1094 ac pawb yn dweud bod ma' hwn yn bryder treisgar iawn, eitha goedwyd. Wedyn dwi'n mynd i fyny wrth fod y castell. Ond does na ddim tystiolaeth sut oedd y castell wedi goroesi o rŵan achos does na ddim cerrig, does na ddim coedwig sydd yn cael ei adeiladu, ond pwy sy'n gwybod. Achos rwy am meddwl bod yn ôl blwyddyn 1094 oedd y castell yn cael ei adeiladu yn fatha coedwig. A dwi'n meddwl hwn ydy sydd arwain o'r hyd i'r castell. Hen castell Aberlleiniog. Ia, dyma pryd oedd y castell hwnnw wedi cael ei ymosodiad gan y Normaniaid oedd wedyn wedi dal i gwthio. A dwi'n meddwl bod dyma'r bryd o hwnnw pan oedd Gwrfedd ap Cynan wedi cael buddugoliaeth yn erbyn y Normaniaid ac oedd gallan Telynor yn cael ei ladd prif Telynor achos oedd y Delyn yn y canol oesoedd yn cael prif statws uwch iawn achos mae ganddyn nhw 80 o llynau. Dwi'n meddwl dyma'r castell. Dyna ni. Na, dydy hwnna ddim yn gallu mewn dynistrio o gwbl, sti. Wel, alla dwi yn anghywir. Ia, felly mae ganddyn nhw cerrig, sti. Reit, dwi'n mynd i fod yn agos rwan. Just ars y munud, wedi zoom in. Dyna ni. Dyma'r castell hwn. Edrych fawr o Moreton Bailey, sti. Eitha Normanaidd iawn. Oce, zoom allan. Mae yna iawn, sti. Ac ia, efo coedwig y gyd, dyma'r prif mynedau. Oce, nes